Minu nimi on Allar Veelmaa jätkuvalt ja me vaatame edasi siis, mis juhtub meil ruutfunktsioonidega, nii et teemaks on ikka siis ruutfunktsiooni graafik ja see kord on siis vaatlusal selline funktsioon, mis näeb välja niivis, et y on ax ruut plus b korda x ja siis c ehk vabaliige on siis 0 ja loomulikult seda me ei kirjuta. Ja nüüd kui me tahame teada saada, et kuidas siis sellise funktsiooni graafik välja näeb, siis ega meil eriti palju siin võimalusi ole, me peame võtma siis mõned konkreetsed funktsioonid hakkama uurima. Ja uurimiseks on meil üks võimalus, paneme kõigepealt kirja siis funktsiooni ja teeme siis arvutustabeli või kasutame siis mõnda IKT vahendit, mis tähendab seda, et laseme siis mõne arvutiprogrammi käiku. Nii et näete, nüüd kirjutatakse siia siis teile neli funktsiooni. Nendest kolmel on x ruudu ees siis arv 1 ja viimasel on siis ruutliikme kordaja negatiivne, seal on siis miinus 1. Aga ega see nii väga oluline ei ole, et kui palju meil on siis positiivse ruutliikme kordajaga ja negatiivse ruutliikme kordajaga. Oluline on see põhimõtte, et kuidas siis me graafiku kätte saame. Ja nüüd tehakse siis üldiselt niimoodi, et mitte ei hakata siis julmalt arvutama näiteks miinus viiest viieni, vaid kõigepealt leitakse selle ruutfunktsiooni nullkohad. Nullkohad on need x-i väärtused, mille korral funktsiooni väärtus on null. Nullkohti ei tohi läbi niimoodi segi ajada siis nullpunktidega. Et nullkohad on ainult x-i väärtused. Kuna meil on siin tegemist mitte täieliku ruutvõrrandiga, siis loomulikult kui peakuju võimaldab, siis saab neid peast arvutada, aga võib ka paperi peal teha. Et esimese võrrandi lahendid on loomulikult siis 0 ja miinus 3. Ja kuna x-i ruudu ees on arv 1, siis me teame, et see parabool avaneb üles poole ja läheb x teljest läbi siis kohtades 0 ja miinus 3. Lahendame ära ka ülejäänud võrrandid siis. Selle võrrandi lahendid on siis 0 ja miinus 1. Parabola vaneb jällegi üles poole, kuna x-i ruudu ees on arv 1, loomulikult ruutliikme kordaja on positiivne. X ruut miinus 4x on 0. Ja selle võrrandi lahendid on arvud 0 ja 4. Ja parabool avaneb ülespoole. Viimane parabool avaneb allapoole. Parabooli harud avanevad allapoole. Lahendame võrrandi miinus x-i ruut liita 3x-i on 0. Korrutame võrduse mõlemad pooled arvuga miinus 1 või jagame miinus 1-ga, ega siin suurt vahet ei ole. Tulemus on sama. X sulgud ette ja sulgudesse jääb x miinus 3. Võrrandi lahendid on 0 ja 3. Miks neid null kohti meil nii jubedas siin tarvis oli, et me need arvutasime? Vaadake, kogu asja mõte on nüüd selles, et kui null kohad on teada, siis me tegelikult saame üsna hästi panna paika piirid, missugusede x-ide korral on meil mõistlik üldse hakata y-i väärtust arvutama. Ja seda me kohe ka näeme. Nii et teeme siis niiviisi, näete, et nihutame, et kõik oleks meil hästi näha. Ja
hakkame siis vaatama. Esimene parapool näete, 0 kohad, miinus 3 ja 0. Meie arvutusi siin ei tee. Aga kui me teeksime arvutused, siis ilmselt saate aru, et tasuks võtta miinus 4 kuni 1. Miks nii? Lihtsalt sellepärast, et sel juhul me saaksime sellise parabooli, mille harud on täpselt ühe kõrgused. Ja arvud ei lähe veel lootusetult suureks. Nii et näete, praegusel juhul me võtsime siin, lihtsalt kirjutasime y on x ruut plus 3x, mingi piiranguid ette ei pannud, aga hiljem tulevad ka näited, kus me paneme siis piirangud. 0 ja miinus 3 on 0 kohad. Täpselt nii näete ongi. Ja kui teeks nüüd arvutustabeli miinus 4 üheni, siis me saaksime parabooli, mis mööda y telge tõuseb siis arvuni 4. Teine parabool, y on x ruut plus x, see tuleb üsna kitsas, vaadake, ja 0 kohad on 0 ja miinus 1. Kolmandal on 0 kohad 0 ja 4. Ja viimasel 0 ja 3. Nii et selle arvutustabeli tegemise, selle ma jätan nüüd küll suurima hea meelega teile. Näete, saime kätte siis y on x ruut miinus 4x graafiku. Nüüd teeme siis ära ka siis loomulikult y on x ruut plus x ja siis viimasena veel miinus x ruut plus 3x. Selle teise graafiku me siin jätame vahele, sellepärast, et see on ilmselt aru saada, kuidas seegi tekib. Ja näete, tegime ära nüüd siis viimase y on miinus x ruut plus 3x, x telge läbib kahes punktis, kus näete, x on 0 ja x on 3. Täpselt nii meie arvutamise tulemused ka olid, parabool avaneb alla poole. Ja tabel tuleks võtta vähemalt siis miinus 1 kuni 4.